أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة جمعية الهداية APG، Association pour la Guidance، إرفو جرمانتي أن تجمع يمن الأمة كربيغا. جماعة، إرفو من حديثك إربا قرنا أن كاكوي كوبر حديث 40 نووي كا إركوي تنكن معاذ بن جبل أنا تزائر موجن بردو، قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتعطي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ فقلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به؟ فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس على وجوههم، أو قال على مناخرهم، إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. نعم جماعة، حديث ka irpe tanwo kan gaci Mu'az bin Jabal ana ta za'ir mojin bordo irpe yadda matabbata irpe tandiga. Mu'az bin Jabal bana heka ana ir mojin boro ha hayo be irpe tandi maru ko bara sahabina bara ka a cine katila tutuma kuna imamul fuqaha kati fikihi be kwe bongo ngar kwe hambure ko baya se to irin guna kadiya nan hure ka irfe tan wo guna kuna nan dirgo yin na ngayin nan norpe mene kubayo mo fayasina bu da ya koce gin ma yara ka bai ka tontono bai fa ya boro malanin nal janna ko boro moranin nan ne to zanga yano hadisi wa dirangan na irmu wajin boro binni ka gun ko cin wajin boro sai ka: akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna wa tuba'idni min an-nar. Kace ni irfediya aban ma ci ba bai ka ba mananin aljanna o bai ka ba wurani aljanna ka moranin nan ne. Qala: لقد سألت عن عظيم. ngal mo wajina boro chase. Lalle na hayo ha na hayberi ha. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Amma a tutiyo kwe ko barano soci warka in norpe ke be na be wata sese ngani mo jena boro cha se. Ta'budu Allah la tushrik bihi shay'an. Ma bara he ka na in norpe ke be bota kana wace te kamar gan nara kana wace ta se. Wa tuqimu as-salata kabara he ka na jingar gute he ka ahima. Wa tu'ti az-zakata kabara he ka in zakaka. Wa tasumu ramadana kabara he ka in me ho handu ho he ka ahima. Wa tahujju al-bayta kabara he ka a na hajite de irk pepe bir nanno ayiko. Thumma qala ngal muwajin bora yara ka cha sai ala adulluka ala abwabil khair. Ayaran su ba amanci ba bihin ne mu na fumeyo nga cha sai as-sawmu junna de ya irin guna kadiya ana meho ka bara meho handu chara sinni ta ko newo meho nafila na. As-sawmu junna kaci meho ko ko bara no boro se fere de misaka boro na meho kurpai meho di gummola ni na gailalo abana mamme ciwo na hay ka su bori ciyo man mo sari na hay ka su bori guneyo kace sarin nan kwenun ka su bori yano kweni mabara he kan kui ba biri gari lahara me hodi ceremani. Was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nara. Yano sara bara he ka aboron tali tusuno kwata kwata zankan be din na hali doru ni na kuna ani ne diwi butu butu di he ka abarana di ya sara cere an wani hamfani no irin wajina gwargwaro ko ci irfetan ni seya da ya boro mabar haika in kokari sara ko dawo mai saraga saradi a baran seno fansa ka bugun ta yo tusu zanka din na hali dori ni ne ga ni ne dibu ya ta li dubi. Wa salatu rajuli fi jawfil layl ya kene de boro hin chinu tuniyo kini zemene hinza kuna mwana fo nga borobara heka in hini tunu ya kuna in nor pepe beri bara heka wun ko sun taliyo zanka dinna hali doli ni ne kuna ani ne diwi nindi nono irin wajen borobara heka akana qur'ani ayaka gunu ko wari kayo in hini chini tuniyo sennite kati summa tala تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. كتي تتجافى جنوبهم عن المضاجع irfe ta yodi ka de ci bar haika zemini ngum bongo fefe nan kan doyo kan jibriyo kanti ka tunu ko gun nor pepe be mare na hambure na tama henno ka in nor pepe be ban mare tanse ko ko siyo mare wa mimma razaqnahum yunfiqun ya kwene heka in nor pepe be nan no arzika ka irfe nan no akuna maka ku hennote. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yuni lalle no tansu be haika in nor pepe be wuri kadisa sai ciyama kai yo hene ka kai ko baraka ne mani mani mo zaka ka mo ba kai sai da ciyama kai yo hene nganor jannafu ka me ka in nor pepe be na disise wuni kan bar haika a ina kai tere bota jaza'an bima kanu ya'malun. Lalle no hay zanga ya kurpe gunno. Wali kayon bara in yadda ka in nor pepe be bota in be henne mene bana in kai ka gari laharano de ya borodi sifano in nor pepe be terse qur'ani kunaya. Thumma qala ngal mo wajina boro yara kaci ala ukhbiruka bi rasil amr wa amudihi wa zurwati sanamihi. Ayaran ba amanno gbeyodi mene bongo amanci ba gbeyodi ifadi ya baran mene bongo wa amudihi na mene zigo wa zurwati sanamihi ne haika gun fafuyo. Qultu bala ya Rasulallah, aba irpediya aba irmojin boro. Qala mal mojin boro chase ra'sul amri al-islam beyer kurpe bongono aslama tare dawi se boro mo bala aslama jina marku goyewa kurpe te wa amuduhu as-salat nga zigono jingali dawi de bala aslama se mo jingali wa zurwatu sanamihi al-jihad yakene heka gun fafuyo no innor pepe beri mene hongu de ya warkayon bar heka nan torma innor pepe beri mene hongu kuna ngeno mujahidin yo dia andebi mene hadise fa kuna gun ko cirise ka inna lil jannati mi'ata daraja a'addaha Allah lil mujahidin. Kaci arjanna fu kuna gordo fe ko baraka bara jirma mane gordo biriyo ka innor pepe bir nasiriyan kadisi meyose mujahidin yose warkayon bara'a nan bon torma innor pepe bir mane honguyo kuna inseno innor pepe bir no gordo di kere disi. Thumma qala nga yara kaci ala ukhbirka bi malaki dhalika kullihi in ba man ci ba haika baiwa kurfe gabuyo. Fa qultu bala na Mu'azu ta sai bala ya Rasulullah aban bi irpediya. Fa akhadha bi lisanihi wa qala quffa alayka hadha ngal muwajin borobara haika ana dalle koto kaci ba Mu'az bin Jabal sai kaci ndiya wo ma koto ma bar hay kan gun dalle gayyo. Qultu na Mu'az ki ya nabiy Allah wa inna la mu'akhazuna bima natakallam bihi ni irpe diya irpe manan dabi dai ya in norpe be ni bar haika kai karno azaba hay an bar haika idalle wuri kadi sai ganna. Fa qala ngad mojina borocha sai sakilatika ummak nyala haika bute wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ayaran su bai ka mbaboro gumani mojine ga onni ne ga ne kuna ko gunna zaba andu kabare faganna haika ndalle wuri kadi sinse domi dalle wa ya hinsa nga ya bine sara dalle nga ya hinsa nga ya bine sara dalle hinka he hennoci abine hinka la loci innor pepe bere mana idalle ma hinko go hennoci. Hadisi fokuna irmo wajina borogon ko ciri sai ka man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Warka yadda ka a ko gun nor pepe bere bota kabala mu'mini henno ko na ne ka ciya maka yi barno haifaka a batem da ba ka me feri ka sinni amal khairi wanda ne diya lalle dallewo. A hin ka boro gungu ka fen na aljanna, yana hin ka boro gungu ka fen na ina furfe mal ciwo. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. No nyanzino ajiya Bilkis Imam Saleh Sikola Ture zaliman bogu faran.